Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod. Wyjdzie dziś z ukrycia 4 kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, nie wszyscy to zobaczą. 4-8 latki tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz modzie. 4-8 latki tylko w mojej górze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna szprycha, jak kalala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle. Lubię czarne laski, o nich właśnie myślę. 4-8 latki tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz w modzie. 4-8 latki tylko w mojej górze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. 4-8 latki tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz w modzie. 4-8 latki tylko w mojej górze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Trzecia zawadiaczka, fajne masone, to wszyscy goście miasta. Na te panny lecą, 4 nogi były zawsze w dobrej cenie. Kocham te lalurie, choć się nie ożenię. 4-8 latki tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz w modzie. 4-8 latki tylko w mojej górze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. 4-8 latki tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz w modzie. 4-8 latki tylko w mojej górze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Tylko w moim samochodzie. To jest teraz Range, to jest teraz w modzie. 4-8 latki.